Przyszłość spoczywa w rękach Izaaka. Będzie miał syna Jakuba, któremu Bóg nada imię Izrael. Spełni się obietnica o potomstwie licznym jak gwiazdy na niebie. Ale wkrótce głód wypędza Izraelitów z ziemi obiecanej do Egiptu. Tu popadają w niewolę Faraona. W ciągu 400 lat Abraham i Bóg stają się odległym wspomnieniem. Wszyscy potomkowie Izraela zamieniają się w woły robocze. Wszyscy z wyjątkiem jednego. Mojżeszu. Nie będziesz znów walczył. Nie mogę odmówić. Matko, to syn Faraona. Trzeba skończyć z tymi walkami. To twój syn zmusza do nich Mojżesza i stale przegrywa. Możesz być ulubieńcem mojej siostry, ale to ja zostanę faraonem. Będę Bogiem. Proszę, walcz. Rozkazuję ci. Mojżeszu, dość. Powinien znać swoje miejsce. Ty zacząłeś. Będę faraonem. Więc zacznij się zachowywać jak władca. Zgodziłeś się, żeby ona go zatrzymała. Milcz. Nie jesteś jednym z nas. Milcz. O czym on mówi? Lepiej mu powiedz. A ty? Ze mną. Matko, co masz mi powiedzieć? Co? Mojżeszu, kocham cię jak syna. Ale nie jesteś z mojej krwi. Urodziłeś się niewolnikiem. Ojciec zabił tyle dzieci. Obawiał się buntu. Twoich rodaków było za dużo. Moich rodaków? Ocaliłam cię. Twoi rodacy są tam. To nasi niewolnicy. Izraelici. Miałeś brata, Arona, i siostrę, Miriam. Ale oni nie są tacy jak my. Czczą Boga Abrahama, a on ich opuścił.